Дела дуьхьа лелош гергарлой, дин гергарлой, политики разный ма дуй. Цигахь китаец, индус, хьан интерес, хьан къоман пайда хьан болуш меттиг, мел меттиг использовать еш. Го суна, и китаец вала, милла вала дуй. И юкъ меттиг башхалла йийца доцца. Верта кхузахь дин дай бац, цара дика волур дара жоп. ХӀунда аьлча ас хӀун эр ду, суна вай дин дай дацахь, вешан дин довзар декхар ма дуй, вайн тӀехь вай ваджиб яц, ваджиб ду иза дона. Суна довзарехь дона, дуьненца массаьрца юкъаметтиг лело езаш ю, амма барамаш оцу пачхьалкхашка хьаьжжина шен-шен хила безаш бу. ТӀаккха и цара вообще хила ца беза аьлла хеташ берш, и церан нийса кхетам бу аьлла ца хета суна цу тӀехь. ХӀунда аьлча вай элчан заманахь, Делан салам хуьлда цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо мушрикинаш болу персийца а лелийна юкъаметтиг дона. Ша шен барам хилла цу юкъаметтиг, делахь лелийна-кх цо уьш дона. Византийца а лелийна цо дона, керстанех болу. Иштта и дуьне долуш дерг долуш ду и вайн, цунах букъ баьрзича вайн гучура дӀадолуш дац иза дона. ТӀаккха муххале цу пачхьалкхашкахь чӀагӀо хилча, ницкъ хилча, цара цхьа юкъаметтиг хи-вита лело езаш хуьлу, и ца лелаш дона, хьо хьаьшна дӀавоккхур ву-кх дона. Хьоьца тар йолу герга йолу пачхьалкхаш хуьлу хьан динехь яцахь, хьоьца тарлур йоцу пачхьалкхаш хуьлу хьан динехь елахь а дона даже. Вайн гина ма ду уьш, масала, тахана вовшах летта йолу Россия, Украина ши православный ю, цхьана динехь ю уьш дона, амма вовшах цӀена тарлур йолу ши пачхьалкх яц уьш, хӀунда аьлча цара шуна хьалаьцна Ӏалашонаш бес-бесар ю. Россия Ӏалашо цӀена Украинчун мегар йолуш яц дона. БӀешерашкахь хьабохуш бу церан къовсам. Иштта дона, бусулба а болушехь дона, вайх ма лаьттий дона, крымский татараш дона. Каплан-Гири вай махка ван а веана, цунна дуьхьал лета ма лаьттий вай цхьана динехь долушехь дона. ХӀунда аьлча цара вайга кхийдош дерг вайна тӀелаца йиш йоцу хӀума хилла дела дона. Иштта и хӀумаш ца хетар куьйгалхошна тахана чохь цхьана, хӀун яра цунна, Ансар яра цунна цӀе, я Фри Кавказ вара, суна дага а ца догӀу. Мен хан хаьттира-кх ас дона, мел хан ю аьлла. Суна и нах буй 25 шергара, 35 шаре кхаччалц беш дона цхьа. Уггар тахана жигара къахьега дезаш лерина болу нах бу-кх уьш, царна и хӀумаш ца кхетахь вай, ваьш тахана юьйцучу пачхьалкх юхаерзо кӀезиг шанс ю аьлла хета суна дона. Ас ца боху уьш, и чкъор массо а цунах кхеташ хила беза. А чкъор юкъара цхьа тӀум яц, а цунах кхеташ цхьа тӀум яла еза-кх дона. ТӀум бохург ду, цхьа гӀарт, цхьа костяк хьаяла еза цу юкъара дона. А цуннашех дона дукха дика кхета а кхеташ, тӀаккха уьш шайн нийсархош юкъахь дона, цхьа лидерш болуш, шайн кхетам болуш, и кхетам царна дӀабала аьтто болуш. Иштта уьш ца хуьлий дона, вай пачхьалкх юхаерзалур яц шуна дона.